Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, mov thiab tshua. Zoo siab txais tos nej sawv daws los saib thiab mloog kuv piav txhua yam hauv kuv channel txhua yam muaj nqis no. Thov sawv daws pab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej. Lub hlis tas los ntawd kuv twb saib tus neeg yug tsau nyuj xyoo lawm. Txuas ntxiv no mus kuv yuav piav txog tus tib neeg yug nyob rau hauv tsov xyoo li cwj pwm kev xaiv txij nkawm. Thov sawv daws soj ntsuam mloog mus tau. Ai, tib neeg li cwj pwm ntawm tsov xyoo. Ib, thib ib, tus tib neeg yug xyoo 1902, 1962, 2022, 2028 yav tom ntej yuav los txog no. Yug poob rau hauv tsov xyoo Hmoob Kub. Tus neeg yug nyob rau hauv tsov xyoo Hmoob Kub li cwj pwm, nws yog ib tug tib neeg taub hau ncaj twg mus ntawd, lwm leej lwm tus hais tsis tau nws mloog. Tawv ncauj lossis tawv tsawg heev. Nws yog ib tug neeg nyiaj tau txhua yam kev zoo phem iab dag. Txuas ntxiv ntawd nws yog ib tug tib neeg tsis noog hais, nws xav li cas ces ua kiag li ntawd lawm xwb. Nws ua txhua tsav txhua yam, txawm yog thiab tsis yog los tsis muaj thaum twg nws yuav lees txais kev txhaum los txog ntawm qhov nws ua tsis yog ntawd hlo li. Nws kuj tseem yog ib hom neeg nyiam sib tw heev nrog lwm leej lwm tus, yog neeg muaj ntau kev xav hom phiaj teeb tseg tseem yuav ua mus lawm yav tom ntej. Yog ib tug tib neeg uas yuav tsim tau tej yam muaj suab nrov npej ncha, ua rau ib tsoom tau hwm nws thiab nyiam nws. Qhov kuv hais tas ntawd nws yog hais rau tus txiv neej, ho yog tias yog ib tug poj niam no ces nws yog ib tug tib neeg coj lub siab tawv qhawv qhov nkuav tshaj lij heev. Nws yog ib tug poj niam tiam sis coj lub siab li txiv neej. Tus neeg no yog hom neeg muab lub siab lub ntsws tawv qhawv qhov nkuav tiv thaiv txhua yam kev phem kev tsis zoo. Yog ib tug neeg nyiam nrog lwm tus sib tw, tsis nyiam ho rau luag tsuj, tsis ntshai teeb meem phem los kev tuag los rau tus kheej li. Yog ib tug neeg hais lawm mas yuav ua mus kom kawg li taj yeej li tseg xwb. Ceeb toom rau tus neeg uas yog poj niam yug rau hauv tsov xyoo Hmoob Kub. Qhov yuam kev tshaj plaws ntawm nws tus kheej yog nws muab nws tus kheej saib rau nqi dhau, thiab nws muab xav yam twg los nws yeej yog tus ib lawm xwb. Tau nrog lwm tus sib cav los sib tw lawm mas taj kom yeej li tseg, tsis muaj thaum twg tsa tes nyob ho. Vim yog li ntawd nyob hauv nws lub neej ntsib ntau kev fij lim, zoo li daim nplooj qhuav nyob saum daim dej, pliag rau ub pliag rau no, ua rau nws lub neej los tib yam lub neej vaj tse, paj hlwb kev xav tau hloov pauv ntau zog. Txuas ntxiv no hais txog ntawm tus neeg yug rau cov xyoo mus kub, rau hauv txoj kev uas yuav pib yus lub neej mus, xws li hais tias yuav yuav poj niam los yuav yuav txiv. Yog tias koj yog ib tug txiv neej yug rau lub 5 hlis 6 hli 9 hli ntiaj teb, nyob hauv txoj kev hlub koj yuav tsum muaj peb tus hluas nkauj koj nyiam tshaj, tus peb koj mam yuav tau lossis tau yuav. Yog tsis tshwm sim li ntawd, ua ntej ces ua cas koj yuav tsum yuav txog tus poj niam thib peb. Yog tias koj yug rau lub 3 hlis, 2 hlis, 7 hli, 10 hli, 11 hli, 12 hli ntiaj teb, koj yeej yuav tsum nyiam txog ob tug hluas nkauj, tus thib ob koj mam tau yuav. Yog tias tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, tej zaum nyob hauv koj lub neej yeej yuav muaj niam ob. Yog koj yug rau lub 1 hlis, 4 hlis, 8 hli ntiaj teb, ces kev txij nkawm tsuaj ntse sib hlub puv 120 xyoo los tseem zoo. Ho yog hais tias koj yog ib tug poj niam yug rau lub 1 hlis, 4 hlis, koj yuav dhia dhau peb tug kawm nplhaw uas koj nyiam tshaj, tus peb mam tau yuav. Yog hais tias tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, hauv koj lub neej yuav tsum yuav txog tus txiv thib peb lub neej mam tsuaj. Yog koj yug lub 2 hlis, 5 hlis, 8 hli, 10 hli, 12 hli ntiaj teb, koj yuav tsum dhau ob txoj kev hlub lossis hluas nraug uas koj nyiam, ob tug hluas nraug uas koj nyiam thiab hlub nws tshaj, tus thib ob mam tau yuav. Yog tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, koj yuav tsum yuav txog tus thib ob lub neej mam tsuaj ntse. Yog koj yug rau lub 3 hlis, 6 hli, 7 hli, 11 hli ntiaj teb, ces koj txoj kev hlub yeej yuav zoo, niam txiv sib haum xeeb zoo. Thib ob, tus neeg yug rau xyoo 1914, 1974, 2034, yam tom ntej yuav los txog no, yug nyob rau hauv tsov xyoo moov dej. Tus neeg moov dej, nws cwj pwm hais txog ntawm tus txiv neej, nws yog ib tug tib neeg siab nyiag, tsis ntaus tau thawj, pib mus ua txhua yam hauv lwm tej. Nws yog neeg nyiam luag qhuas nws tus kheej, tsis nyiam luag thuam. Tsis tas li ntawd, tseem yog ib tug neeg muaj ntau kev xav haum phiaj loj, xav pib ua mus tom ntej. Yog neeg ntaus tsis tau thawj pib cuab lub luag hauj lwm ua, thiab tseem yog ib tug neeg uas siab nyiag luag lwm tus quab yuam, ntxias ntas yooj yim tau sai. Ho yog hais tias nws yog ib tug poj niam, ces nws yog ib tug neeg txawj ntse, yog ib tug neeg nyiam ua fab fo, tsau txhua yam hauj lwm, tsis nyiam ua ib tug neeg nyob xwb es luag ua rau nws noj. Tus tib neeg no, nws yog hom neeg uas muab txoj kev hauj lwm los saib hlub, muab coj los ua kev nyiam kev ntshaw. Nws yog ib tug neeg uas nyob thiab ua txhua tsav yam nrog paj hlwb. Nws yog hom neeg uas ua yam twg ua zoo zoo, hais zoo zoo. Nws yog ib tug tib neeg uas muaj ntau kev xav ntau hom phiaj. Tsis tas li ntawd nws yuav ho ua nyiam tau lub koob hmoov lossis muaj lub suab nrov pe ncha rau ib tsoom tau paub tau hnov. Yog ib tug tib neeg nyiam kev thov ntuj mus ntsis rau ub rau no. Txuas ntxiv no hais txog hauv lub neej txoj kev txij nkawm. Yog tias koj yog ib tug txiv neej yug rau lub 8 hli 12 hli ntiaj teb, nyob hauv txoj kev hlub koj yuav tsum muaj peb tug hluas nkauj koj nyiam tshaj, tus peb koj mam yuav tau lossis tau yuav. Yog tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, ces ua cas koj yuav tsum yuav txog tus poj niam thib peb. Ho yog tias koj yug rau lub 2 hli, 3 hli, 4 hli, 5 hli, 9 hli, 10 hli ntiaj teb, koj yeej yuav tsum nyiam txog ob tug hluas nkauj, tus thib ob koj mam tau yuav. Yog tias tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, koj lub neej yeej yuav muaj niam ob. Yog koj yug poob rau hauv lub 6 hli, 7 hli, 11 hli ntiaj teb, ces kev txij nkawm nyob ruaj ntseg, sib haum xeeb zoo. Ho yog hais tias koj yog ib tug poj niam es ho yug poob rau lub 4 hli, 9 hli, 12 hli ntiaj teb, koj yuav dhia dhau peb tug hluas nraug uas koj nyiam tshaj, tus peb koj mam tau yuav. Yog hais tias tsis muaj li ntawd tshwm sim ua ntej, hauv koj lub neej yuav tsum yuav txog tus txiv thib peb, lub neej mam ruaj ntseg. Ho yog hais tias koj yug poob rau hauv lub 1 hli, 2 hli, 5 hli, 8 hli, 10 hli ntiaj teb, koj yuav tsum dhau ob txoj kev hlub lossis ob tug hluas nraug uas koj nyiam thiab hlub nws, tus thib ob koj mam tau yuav. Yog tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, ces koj yeej yuav tsum yuav txog tus txiv thib ob lub neej mam ruaj ntseg. Ho yog tias koj ho yug poob rau hauv lub 3 hli, 4 hli, 6 hli, 11 hli ntiaj teb, ces koj txoj kev hlub yeej yuav zoo, niam txiv yeej sib haum xeeb zoo. Thib peb, tus neeg yug rau xyoo 1926, 1986, 2046 yav tom ntej yuav los txog no, yug poob rau hauv hmoov hluav taws. Yog hais txog ntawm tus txiv neej uas yug poob rau hauv hmoov hluav taws, nws li cwj pwm yog ib tug tib neeg cia lub siab kub kub ceev ceev, yog leej twg tau zis nws mas nws npau taws ceev heev. Lwm leej lwm tus yog saib sab nraud ces nkaj daim ntawv xwb mas twb xav tias nws yog ib tug neeg coj siab tus tus thiab txias txias xwb no, tiam sis qhov tseeb hauv nws lub siab lub ntsws mas yog ib tug tib neeg coj lub siab kub thiab ceev heev. Txuas ntxiv ntawd nws kuj yog ib hom neeg muaj ntau kev xav, muaj ntau yam xav ua rau tom ntej, tiam sis nws zais tseg ruaj siab tsis tshua nthuav qhia rau lwm leej lwm tus paub. Nws yog ib tug neeg txawj hais lus mos lus muag heev. Tiam sis txhua yam nws muaj, nws xav tau yav tom ntej, nws yeej zais tau ruaj heev, tsis pub leej twg paub tau. Yeej vim yog li ntawd, ua phooj ywg nrog hom neeg no tsis tshua yooj yim ua li. Ho neeg no vaj tsev tsis tshua tsuaj ntseg pib kev txij nkawm li, lossis muaj tub xeeb kev li. No yog feem ntau. Ho yog hais tias yog ib tug poj niam, ces yog ib tug tib neeg coj lub siab kub ceev ceev, ua yam twg los xav ua piv ntuj piv teb, sai kom tag kiag xwb. Yog ib tug neeg nyiam fab fo ua txhua yam hauj lwm, tiam sis vim nws coj lub siab kub ceev dhau, muaj qee yam hauj lwm nws ua txog ntuj pes ntsab xwb, nws cia li tsis xav ua lawm. Yog ib tug neeg tes taw ntsawm heev los ncauj heev. Nws yog ib tug tib neeg nyiam kom nws suab ntsoov npe ncha heev. Txawm tias nws kuj yog lub neeg nyiam ua txhua yam hauj lwm thiab txawj siv paj hlwb heev los txog thaum kawg nws txoj kev tsheej koob nyob tsis taug ntev kav tsis taug laug. Ceeb toom rau tus neeg uas yus nyob rau hauv qhov xyoo uas yog hais tias poj niam, qhov yuam kev tshaj ntawm tus neeg no mas tsis tshua zam txim rau lwm leej lwm tus. Nws xav kom nws yog tus yeej tag nrho, yam twg nws ua tsis yog lawm los nws tsis nyam tsis lees txais. Ua yam twg xav kom ua sai sai li sai tau, kom poob lub sij hawm luv rau nws. Txuas ntxiv ntawm no yus hais txog qhov uas txoj kev txij nkawm nyob hauv lub neej. Yog hais tias koj yog ib tug txiv neej, yus poob rau hauv lub ob hlis peb hlis cuaj hlis ntiaj teb, nyob hauv txoj kev hlub koj yuav tsum dhau peb tug hluas nkauj koj nyiam tshaj tus peb koj mam tau yuav. Yog tsis sim li ntawd, koj yuav tsum yuav txog tus poj niam thib peb. Txuas ntxiv ntawd yog hais tias yus poob rau hauv lub plaub hlis, rau hli, xya hli, yim hli, 10 hli, 11 hlis ntiaj teb, koj yeej yuav tsum nyiam txog ob tug hluas nkauj, tus thib ob koj mam tau yuav. Yog tias tsis sim li ntawd ua ntej, tej zaum nyob hauv koj lub neej yeej yuav tsum yuav txog tus poj niam thib ob. Ho yog hais tias koj yog ib tug tib neeg yus poob rau hauv lub ib hlis, tsib hlis, 12 hlis ntiaj teb, ces kev txij nkawm tsuaj ntseg sib hlub mus puv 120 xyoo. Txuas ntxiv ntawd yog hais tias koj yog ib tug poj niam, yus poob rau hauv lub peb hlis, rau hlis, yim hlis, 10 hlis ntiaj teb, koj yuav dhia dhau peb tug hluas nraug uas koj nyiam tshaj tus peb koj mam tau yuav. Yog tias tsis muaj kev tshwm sim li ntawd ntej, nyob koj lub neej yuav tsum yuav txog tus txiv thib peb. Ho yog tias koj ho yus poob rau hauv lub ob hlis, plaub hlis, xya hlis, cuaj hlis, 11 hlis ntiaj teb, ces koj yuav tsum yuav ob tug txiv lossis koj yuav tsum dhau ob tug hluas nraug uas koj nyiam tshaj tus thib ob koj mam tau yuav. Ho yog hais tias koj ho yus poob rau hauv lub ib hlis, tsib hlis, 12 hlis ntiaj teb, ces koj txoj kev hlub yeej yuav zoo niam txiv sib hlub sib haum xeeb zoo. Thib plaub, tus neeg yus nyob rau hauv xyoo 1948, 1998, 2058, yus rau hauv tsov xyoo moos av. Hais txog tus txiv neej, yog nws yus poob rau hauv tsov xyoo moos av, yog ib tug tib neeg hais lus mos lus muag, hais yam zoo zoo, tiam sis yog tias saib saum cev nqaij daim tawv, lwm leej lwm tus yeej yuav xav tias nws yog ib tug neeg uas tsis yooj yim, yam twg los xav kom ua li nws xwb. Tiam sis qhov tseeb hauv nws lub siab lub ntsws haj yam yog tus neeg uas siab zoo, txawj hlub txhua leej txhua tus. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem yog ib hom neeg uas xav ua txhua tsav yam uas yog yam muaj nuj tsim nqi thiab tsis yog yam uas me me, ho yog yam loj kom suab nrov npe ncha. Tus neeg no yog hom neeg uas nyiam kawm, yam twg mas yuav kawm kom mus tob tob, ho tsis yog yam neeg kawm pliag ub pliag yam no. Nws yog tau kawm tau ua yam twg lawm, nws tsuas rau siab ntsho rau qhov ntawd kom mus kawg. Nws yog ib tug neeg nyiam kawm txuj mus kom tob tob. Nws yog ib tug tib neeg nyiam txais txhua txoj kev hlub. Txuas ntxiv no hais txog ntawm txoj kev txij nkawm. Yog hais tias koj yog ib tug poj niam, txuas ntxiv no yog hais tias yog ib tug poj niam, ces yog ib tug tib neeg siab dawb siab ncaj, sib haum xeeb zoo nrog tau txhua leej txhua tus. Yog ib tug tib neeg muaj ntsis txaj txaj muag, txawj txawj hais lus. Yog ib tug neeg saib nws tus kheej rau nqi, tsis ua dog ua dig rau lwm leej lwm tus, hais tau ua tau, hais lus nco lus nrog lwm leej lwm tus, yog qhov ua ntej nws tus kheej yuav qhau tuas nthwv ua kom tau raws li cov lus cog tseg. Yog ib tug tib neeg txawj zam txim rau lwm leej lwm tus. Yog ib tug neeg yuav kev phooj kev ywg, saib kev phooj ywg rau nqi, muab kev phooj kev ywg saib hlub, muab nyiaj txiag saib yam nqi, tsis tshua tsim nqi. Tus tib neeg no yog hom neeg uas tsis pub luag paub tau nws lub siab yuav mus zoo li cas, tsis tshua cuam tshuam lwm leej lwm tus. Tus twg los nws saib siab ib yam, nws tsis tshua muaj phooj ywg hais tias zoo zoo los zoo kawg. Txuas ntxiv no hais txog hauv txoj kev txij nkawm. Yog hais tias koj yog ib tug txiv neej, ho yus poob rau hauv lub 5 hlis, 7 hli, 12 hli ntiaj teb, nyob hauv txoj kev hlub, koj yuav tsum muaj txog peb tus hluas nkauj koj nyiam tshaj. Tus thib peb koj mam tau yuav. Yog tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, hauv koj lub neej yuav tsum yuav txog tus poj niam thib peb. Ho yog hais tias koj ho yus poob rau hauv lub 3 hlis, 4 hlis, 6 hlis, 8 hlis, 11 hlis ntiaj teb, koj yeej yuav tsum nyiam thiab hlub txog ob tug hluas nkauj, tus thib ob koj mam tau yuav. Yog hais tias nws ho tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, ces nyob hauv koj lub neej yeej yuav tsum yuav txog tus poj niam thib ob. Txuas ntxiv ntawd, yog hais tias koj ho yws poob tso hauv lub 2 hlis, 9 hlis, 10 hlis ntiaj teb, ces txoj kev txij nkawm nyob tsuaj ntse, sib hlub sib haum xeeb zoo. Yog hais tias koj ho yog ib tug poj niam no es ho tseem yws tso lub 4 hlis, 9 hlis thiab ces koj yuav tsum dhia dhau peb tug hluas nraug uas koj nyiam tshaj, tus peb mam tau yuav. Tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, koj yuav tsum yuav txog tus txiv thib peb lub neej mam tsuaj ntse. Ho yog hais tias koj ho yws poob tso hauv lub 1 hlis, 2 hlis, 5 hlis, 8 hlis, 10 hlis, 12 hlis ntiaj teb, koj yuav tsum dhau ob txoj kev hlub lossis ob tug hluas nraug uas koj nyiam tshaj, tus thib ob koj mam tau yuav. Yog hais tias tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, nyob rau hauv koj txoj kev hlub thaum uas mus pib lub neej, koj yuav tsum yuav txog tus txiv thib ob lub neej mam tsuaj ntse. Txuas ntxiv ntawd, yog koj ho yws poob tso hauv lub 3 hlis, 6 hlis, 7 hlis, 11 hlis ntiaj teb, ces koj txoj kev hlub yeej yuav zoo, niam txiv sib haum xeeb zoo. Thib tsib, tus neeg yws xyoo 1950, 2010, 2070 yav tom ntej yuav los txog no, yws poob tso hauv tsov xyoo hmoov ntoo. Hais txog ntawm tus txiv neej uas yws poob tso hauv tsov xyoo hmoov ntoo, li cwj pwm, nws yog ib tug tib neeg tsis zais siab, hais ncaj qha, yam uas nws paub nws pom nws hnov, yog ib tug neeg siab ncaj ncees, tiam sis raws raws zog xwb nws mam ua tshwm. Yog lwm leej lwm tus saib sau cev nqaij daim tawv xwb mas xav tias nws yog ib tug neeg yooj yim. Hais li cas los tau, yuav kuab yuam nws li cas los tau, tiam sis qhov tseeb nyob hauv nws lub siab lub ntsws, nws haj tseem yog ib tug neeg ua tau tawv txij neeg lwm leej lwm tus hais. Nws yog ib tug tib neeg muaj lub siab muaj ntsis khib khom rau lwm leej lwm tus. Txawm li ntawd los rau qhov nws yog ib tug neeg tawv taug ua tau, nws nrhau tau lub sij hawm, thaj tsam, chaw nyob lossis tib neeg sawv daws sib haum xeeb, sib keeb mus tau sai. Ho hais tias koj ho yog ib tug poj niam yus nyob rau hauv tsov xyoo hmoov ntoo, ces koj yog ib tug tib neeg coj lub siab ncaj siab zoo, yog ib tug neeg coj lub siab ruaj ntseg ua yam twg nws yuav ua kom mus txog nws lub hom phiaj. Yog ib tug neeg txawj thiab keej dhia txhua txoj hauv kev, txawm yuav ntsib teeb meem kev txom nyem. Yog ib tug tib neeg uas yuav mus haum tau nrog lwm leej lwm tus lossis thaj tsam chaw nyob sai heev. Yog ib tug neeg txawj hlub lwm leej lwm tus heev. Tsis tas li ntawd, nws tseem yog ib tug neeg tsis txhem leej twg hlo li. Yog tias tus twg tab tom ua tsis haum rau nws los si muaj cuab nrog nws lawm. Nws tsis tas li ntawd, nws tseem yog ib tug tib neeg uas nyiam ua txhua yam hauj lwm uas ntsuas las nws tus kheej yuav ua tau. Nws tau pib yam twg ua lawm yeej yuav ua kom hauv paus txog hauv ntsis, tiam sis nws ua muaj ntsis qeeb. Txuas ntxiv ntawd, yog tias koj yog ib tug txiv neej yug tsau lub 5 hli, 7 hli, 11 hli ntiaj teb nyob hauv txoj kev hlub, koj yuav tsum muaj txog peb tus nkauj koj nyiam tshaj. Tus peb koj mam tau yuav. Yog tias nyob koj lub neej thaum tseem sib hlub ua nkauj ua nraug, tsis tshwm sim li ntawd ua ntej, txog thaum koj pib koj lub neej, koj yuav tsum yuav txog tus poj niam thib peb koj lub neej mam tsuaj ntse. Txuas ntxiv ntawd, yog hais tias koj ho yug poob rau lub 1 hlis, 3 hlis, 6 hlis, 8 hlis, 12 hlis ntiaj teb, koj yeej yuav tsum nyiam txog ob tug hluas nkauj, tus thib ob koj mam tau yuav. Yog tias tsis tshwm sim li ntawd ntej, nyob hauv koj lub neej yuav tsum yuav txog tus poj niam thib ob. Ho yog hais tias koj ho yug poob rau hauv lub 2 hlis, 9 hli, 10 hli ntiaj teb, ces kev txij nkawm yeej tsuaj ntse, lub neej yeej sib hlub ua vam zoo. Yog hais tias koj ho yog ib tug poj niam es ho yug poob rau hauv lub 3 hlis, 7 hli, 12 hli ntiaj teb, koj yuav tsum dhia dhau peb tus hluas nraug uas koj nyiam tshaj, tus peb koj mam tau yuav. Yog tsis tshwm sim li ntawd ntej, thaum tseem ua nkauj nraug txog thaum pib txoj kev txij nkawm pib lub neej mus, koj yuav tsum yuav txog tus txiv thib peb lub neej mam tsuaj ntse. Txuas ntxiv ntawd, yog hais tias koj yog tus poj niam es ho yug poob rau hauv lub 4 hlis, 5 hlis, 11 hlis ntiaj teb, koj yuav tsum dhau ob txoj kev hlub lossis dhau ob tug hluas nraug uas koj nyiam, tus thib ob koj mam tau yuav. Yog tias tsis tshwm sim li ntawd ua ntej thaum tseem ua nkauj nraug, nyob rau koj lub neej yeej yuav tsum yuav txog tus txiv thib ob. Ho yog tias koj ho yog ib tug poj niam es ho yug poob rau hauv lub 1 hlis, 2 hlis, 6 hlis, 10 hlis ntiaj teb, ces koj txoj kev hlub yeej yuav zoo, niam txiv sib hlub, sib haum xeeb zoo, ua neej huaj vam. Hais xaus tsis pwm thiab txoj kev txij nkawm ua neej, kuv hais xaus li ntawd, txuas ntxiv no mus. Qhov saum toj kuv piav tas los ntawd hais txog ntawm tib neeg yug rau hauv tsov xyoo li cwj pwm kev ua neej ntawm txoj kev txij nkawm. Txuas ntxiv no mus, bi ces xeev xij ntawm, npawm tshav xyoo, tus me yus tso tshav xyoo, yuav tsum yuav tus yus tso nyuj xyoo, luav xyoo, yaj xyoo, dev xyoo, npua xyoo, nees xyoo. Cov no yog cov txij nkawm uas zoo rau tus tib neeg yus nyob rau hauv tsov xyoo. Txuas ntxiv no ceeb toom rau koj tus yus tsov xyoo, txawm koj xaiv tau haum cov tsiaj saud los yuav tsum haum moov thiab thiaj li zoo. Ib, yog hais tias koj yus rau hauv tsov xyoo, poob rau hauv hmov ntoo, koj yuav tsum mus yuav tus yus rau moov dej, moov hluav taws. Qhov zoo tshaj yog hais tias koj yuav tau tus yus nyob rau hauv moov dej, vim dej xeeb ntoo. Thib ob, yog hais tias koj nyob yus rau tsov xyoo poob rau tus moov dej, koj yuav tsum mus yuav kom tau tus yus moov kub moov ntoo. Qhov zoo tshaj, koj yuav tsum yuav kom tau tus yus moov kub, vim kub xeeb dej. Thib peb, yog tias koj yog tus tib neeg yus poob rau tsov xyoo moov kub, koj yuav tsum yuav kom tau tus yus moov av moov dej. Qhov uas zoo tshaj, koj yuav tsum yuav tau tus uas yus rau hauv moov av, vim av xeeb kub. Plaub, yog tias koj yog ib tug tib neeg yus poob rau hauv tsov xyoo moov av, koj yuav tsum mus yuav tau tus tib neeg yus rau moov hluav taws, moov kub. Qhov zoo tshaj, yuav tsum yuav kom tau tus yus poob rau hauv moov hluav taws, vim hluav taws xeeb av. Tsib, thib tsib, yog tias koj yog tib neeg yus poob rau hauv tsov xyoo lawm moov hluav taws, koj yuav tsum mus yuav tau tus tib neeg uas yus poob rau hauv moov ntoo moov av. Tiam sis qhov tseem ceeb, yuav tsum yuav tau tus uas yus poob rau hauv moov ntoo, vim ntoo xeeb hluav taws. Qhov kuv hais tas los no yog hais xaus txoj kev xaiv txij xeev nkawm. Txuas ntxiv no kuv yuav piav me ntsis kev txwv tsis pub koj mus pib lub neej poob rau koj lub hnub nyoog xws li nram qab no. Thib ib, tus neeg yug xyoo 1902, 1962, 2022, 2082 yav tom ntej yuav los xaus no. Yog tias koj yog ib tug poj niam, ces txwv tsis pub koj yuav txiv rau lub hnub nyoog uas koj muaj npaum no xyoo: 20, 26, 33, 38, 33, 50 xyoo. Cov xyoo no yog cov xyoo txwv tsis pub koj yuav mus yuav txiv, yog koj tsis caiv es yuav rau cov xyoo li no, koj lub neej yuav tsis tsuaj ntseg, yuav ntsib teeb meem tsis loj tes me. Yog tias koj yog tus txiv neej no ces cov xyoo no yog xyoo txwv tsis pub koj yuav poj niam, xws li koj muaj 18 xyoo, 24, 30, 36, 42, 48, 54 xyoo. Thib ob, tus nees yug xyoo 1914, 1974, 2034 yav tom ntej yuav los txog no. Yog ib tug poj niam, txiv tsis pub koj mus yuav txiv thaum uas koj muaj noob nyoog xws li no: 24, 26, 30, 36, 38, 42 xyoo. Yog txiv neej no ces txwv thaum muaj 20, 24, 26, 32, 38, 44. Thib peb, tus nees yug xyoo 1926, yug 1986, yug 2046 yav tom ntej yuav los txog no. Yog tias koj yog ib tug poj niam, txiv tsis pub koj yuav txiv thaum koj muaj noob nyoog npaum li no: 22, 28, 34, 40, 46, 50. Cov xyoo no yog cov xyoo uas koj muaj noob nyoog xws li no ces tsis pub koj yuav txiv. Yog koj tsis caiv es ho yuav txiv ncaj rau cov noob nyoog uas koj muaj npaum no xyoo, ces nyob rau koj lub neej yuav ntsib ntau teeb meem kub ntxhov. Ho yog txiv neej ces tsis txwv. Plaub, thib plaub, tus tib neeg yug xyoo 1938, 1998, 2058 yav tom ntej yuav los txog no. Yog koj yog tus poj niam, txiv tsis pub yuav txiv thaum koj muaj noob nyoog xws li no: 20, 26, 30, 38, 44, 50, 59 xyoo. Ho yog tias koj yog ib tug txiv neej, ces txiv tsis pub koj yuav poj niam thaum koj muaj noob nyoog li no: 21, 27, 33, 39, 95, 51 xyoo. Cov noob nyoog no yog cov caiv ntawm tus poj niam thiab tus txiv neej uas yug rau tsov xyoo hauv 1938, 1998, 2058 no. Yog tias koj tsis caiv thaum koj muaj noob nyoog li no, koj mus pib lub neej, nyob rau koj lub neej yuav ntsib ntau teeb meem kub ntxhov, kev txom nyem, iab daj. Tsib, tus neeg yug xyoo 1050, 1950, 2010, 2070 yav tom ntej yuav los txog no. Yog tias koj yog ib tug poj niam, txiv tsis pub koj mus yuav txiv thaum koj muaj noob nyoog npaum li no: 17, 23, 29, 35, 41, 47, 53. Cov xyoo no yog cov xyoo tsis pub koj tus uas yog poj niam mus yuav txiv. Yog koj tsis caiv, koj lub neej yuav raug teeb meem, kev iab daj. Yog hais tias koj yog ib tug txiv neej, ces txwv thaum koj muaj xws li no: 18, 22, 24, 30, 34, 36, 42. Cov xyoo uas koj muaj noob nyoog npaum li no, txwv tsis pub koj yuav poj niam. Yog koj tsis caiv es koj ho yuav raug thaum uas koj muaj noob nyoog xws li npaum no xyoo, koj yuav tsum ntsib ntau teeb meem kub ntxhov nyob rau hauv koj lub neej. Kuv saib tsuas los xav li no xwb, txawm raug tus twg es ho xaiv tsis tau kev txij nkawm zoo los thov koob foom kom nej ua neej nyob tsuas muaj kev sib hlub zoo, nram tsaws txhua hnub txhua xyoo thiab ua ntej tshaj thov cov xib fwb uas txawj lawv los ho zam txim pub, tshuav qhov twg tsis yog los ho pab qhia txuas ntxiv mus. Thov pab txhawb nqa ua raws mus no. Mam sib ntsib dua rau hauv kuv daim video uas kuv yuav teeb mus yav tom ntej no. Tseem tshuav ntau yam uas kuv tseem tab tom teeb tsis tau tiav, thov sawv daws soj qab txhawb nqa.